souffrance. Âme dont j'ai connu les suprêmes détresses, et qui, sans mes langueurs, a versé tes caresses, comme un baume sacré, comme un linceul de fleurs. Veux-tu que nous comptions nos communes douleurs, sous la même torture employée nos jeunesses? Je n'ai souffert de mots que tu ne les connaisses. L'amour, au même gouffre, a longtemps confondu mon espoir immortel et ton rêve éperdu. Par d'étrangères mains, nos blessures creusées, de nos yeux fraternels ont reçu les rosées. Comme aux cimes des lits des calices pareils, notre pitié leur fit de rapide soleil. Sous un supplice égal, ce bonheur fut le nôtre, de n'avoir pas été le bourreau l'un de l'autre. Nous pouvons donc, dans l'ombre où sont nos bonheurs morts, mêler des cœurs sans haine et des pleurs sans remords. Comme un lac d'eau paisible au torrent qui s'élance, la nuit à nos sanglots ouvre son grand silence, et, pailletant d'orfin l'ombre de ses cheveux, aux lèvres sans baiser tend le vin des aveux. La mer, en les berçant d'insensibles cadences, emporte le vaisseau des lentes confidences. Vers l'horizon paisible, le ciel les attend. Et, comme un lit d'azur, sous nos rêves s'étend.